Dyma ni, FFIT Cymru, diwrnod gynta. You okay, Pam? Yes. Mae Pam yn eich 6 milltir ar y beic, a dwi'n amwneud beth bynnag y steps yn yr amser yna hefyd. A wedyn da ni'n gael swap. Waw, ti'n mynd yn gyflym, Kev? Dwi ar y beic da, yn neud yr high intensity training ma. A ni'n mynd fatha cythral. A mewn 5 munud dwi wedi malu'r beic. Show me both feet. Go. Hei! 1 munud ar edag, a 1 munud o gerdded am 20 munud. Mae jyst yn dangos os drai wneud o. Be di rhywun wneud o, i ddweud y gwir. Da ni wedi gwneud y diwrnod gyntaf o'r rhedag. Gobeithio fi re'n hapus, ond fwy ddwad fory. Mae Pam yn falch iawn bod ei gŵr o 2 flynedd yn dilyn cynllun FFIT, a di byth yn bell o'i galon o. Mae'r tatŵ, mae eisiau gwneud, welwch chi, mae Pam yma. Mae gen i'r bont yma, a gondola. A'r bont yna, pan eisiau ni dyweddio, mi ges i bannar fawr yn disgyn i lawr, Pam will you marry me? Fel o'n iddyn ni dod yn y gondola yma. A dyma mi troi rownd wrth y boi Del Monte. She said yes, medda i fel ade. Mae pawb yn cheerio. Ac eithaf ni nôl a prodi wedyn yn Venice. Dyma fi barod i siopio efo'r rhestr siopio ar y ffôn. Ac yn bwysig o dan yr amgylchiadau. Dwi am roed y masg ymlaen. Gan i fod o hefo clefyd siwgr, mae'r gŵr 53 oed yn cael ei ystyried i fod hefo risg uwch o ddal coronavirus. Am unig. A felly mae angen bod yn hynod ofalus wrth fynd allan. Hwyl wan. Fel welwch chi, dwi erioed wedi siopio mor iach. Dwi tomatos, salad, corgyn uchel, salmon, a pob peth y weddol ffres yma ddweud y gwir. Captain Log, bydd i day 3 heddiw. Wedi wneud y steak yno. O'n i wrth y modd. Wedi asgob. Swn i'n bita rhywbeth erbyn wan. Y sticsan. Efo nionod, tatws, brocoli, bach o parsley yno fo. Hiya Ray, sut wyt ti? Hiya Kev, sut wyt ti? Ti'n okay? Do, dwi'n gret i ddweud y gwir. Champion. Dwi'n falch i ddweud. Gwedai sut wyt ti wedi ffindo'r cynllun ffitrwydd. Fi'n gwybod dyddiau cynnar, ond sut wedi ffindo fe hyd yn hyn? Ddweud y gwir, dwi wedi dychryn fy hun, Ray. Dwi wrth y modd. Dwi'n meddwl bod hwnna di'r peth fwyaf, yr effaith ar y meddwl, a rhai pethau eraill efo'r iechyd yn barod ar ôl 3 diwrnod. Well, my work here is done. Dydd Gwener dwytha, mi gymryd i reading o'n ngwaed i. Oedd o'n 14.3, mae'n gofyn iawn. Mae radiograffydd am wneud prawf gwaed i weld sut effaith mae'r cynllun yn ei gael ar ei lefel siwgr, ers i fesuriad uchel wythnos diwetha. Reit, dyma fi, bach o waed. Mae lefel normal i fod rhwng 5 a 7. Cloc yn ymlaen. A mae o'n 6.1 millimoles per litre. Mae hynna'n wych. Mae'n dangos felly bob modd troi pethau gwmpas. So, gret.